Sobat, tahukah kamu, 5 obat alami batuk dan pilek untuk anak yang praktis dan aman? Pertama, wedang hangat. Kedua, mandi air hangat. Ketiga, semprotan hidung. Keempat, minyak angin. Terakhir, konsumsilah madu. Apabila beragam obat alami batuk dan pilek untuk anak di atas sudah diberikan, tapi buah hati tak kunjung sembuh, ada baiknya Anda memeriksakan anak ke dokter. Tapi, umumnya si kecil bisa membaik setelah beberapa hari diberi beberapa obat alami batuk dan pilek anak di atas. Selama pengobatan, pastikan anak diberikan asupan memadai dan banyak istirahat agar proses pemulihannya optimal.